Añára edecóitta no, añára de asé Mok Bormar decór mazé roiyí de, Mok Bormar fokké hotá hoói, Mok Bormare de asé. Ehónor mazé appa ogaira, brother tradar dhakiyóre, honó bote de asé añára elómdar kuwalaiyóre zindigi goijjúm. En hoiyóre kiyal gorédde hóde manúic. Onoráre hoitó saiyum de tuáñra kiyal íba bodoli felogói. Tuáñra tái tái mone mone hoóde ki ói añára edecóitta Mogor hotá hoóde solafira, solafira, ehónor mazé hotábattára sail sola de asé ín beggín tuáñra gulamir dóilla gorí solo. Mogore daile deile fuñza goró, Mok Bormare de asé appa ajiye, appa ajiye hoi hoiyóre solo. Báiyain, ín tuáñra fítorot ín bodoli felogói. Ín bodoli koumiyoti dorot ano, koumiyoti ehónor mazé koumiyoti muhábbot loiyóre de asé, koumiyoti hotá hoóizo. Duniyar uore Mogedde Bormaye añáráre bicí zulúm gorí felaiyé. 1 bosór 2 bosór no, 1942 or dóri zodi se cúru goríyore 2026 foijjonto eçé saite gele añárar ekkán bosórot añára niyas felaito no, añáráre bicí zulúm gorí felaiyé. Tuáñra aijjó base báfa íba bodoli felogói báiyain. Báfa íba bodoli felogói. Añára de asé Borma mullukot Arkanor mazé roiyí de, Arkan yiánor mazé de asé añárar ehónor mazé honó hók nai bangori solasol solode, honó hók nai bangori de asé Mok Bormare etaat goróde, ín bodoli felogói. Ín bodoli koumiyotir mazé aizogói báiyain, koumiyotir dil loi, koumiyotir rahám loi, koumiyotir sail sola loi, koumiyotir de asé keéngorí añára koumiyoti koum boniyóre de asé añára duniyar uore mochúr ói táki faijjum de. Eé? Kiyal íbare anogói. Furana gulami kiyal íba bodoli felogói. Tóile de asé Allah taala añárar uore de asé rahámotor nozore saibó. Toi ehón halote házara mazé dahá zadde, zon niki Arkanor mazé Rohingya koum asé, tora mora tará hoódde ki rifujit giyé de, rifuji morokgói fuçokgói, añárattú honó hotá nai. Añárattú de asé Mok bagi loiyóre de asé, miliyóre de asé, añárattú eçé zindigi gorá forte. Buijjó né báiyain? Tará kiyal óilde íba. Ehón mazé zibá niki añárar difayi zomat asé, íbaró de asé, ítara Mok loi miliyóre hótom goróiya. Tuáñra dekíla de no né? Eé? Dóri dóri lagai de, gosái de, ór mari feler. Eé, uggúa deile bazar goittó lamile de, ehón mazé lagai de ór. Mok bagi aní. Báiyain, tuáñra yó de asé kiyal íba bodoli felogói. Tuáñrare hodin, hodin nasibo, nasaibó de, tuáñrare hodin nasaibó de. Buijjó né? Tuáñra kiyal íba bodoli felogói. Totally tuáñrare de asé ehónor mazé zindigi goittó nodibó de yían mani logói eçé. Gorór din dhila goillé tuáñrare zindigi goittó nodibó eçé. Tuáñrattú no ódode koumiyotor bútore goli, koumiyotilla faida ódde endilla ham gorí zo, koumiyotor uore dil rakó, mon rakó, koum de asé keéngorí ehón kamiyabir torof zai faribó yíanor mazé dillore. Ehón mazé tuwajju diyóre de asé tuáñra endilla gorí amal gorí soliba buli yían hoitó saiyum de. Ar de asé zedin niki tuáñra báfor, eé, rifujit giyé din giyé zoggói na, honó taluk nai, añára de asé Mok loiyóre de asé, Mogor kurul kurul lak lak thiañ di di, eé, kiya ehón mazé de asé hospital bañdí di, Mogore sañda di, Mogore de asé ehón mazé bol diyóre de asé añára eçé bútore honó bote añára de asé Mogore fuñza goríyore tái faille de asé yían añárálla bála óibo. Eén buzódde noó, yían bála noóibo. Yían eddin tuáñrare kuçi kuçi sendit kuçi kuçi háibo, yían mone raikkó. Báiyain, yían mone goijjó. Fura koumottú, koumiyotir mazé lami, Nizor koumoré de asé, nizor koumoré de asé, nizor koumoré powerful gorí, hé? Añára hodún insán Allah taala duniyar mazé diyé de, duniyar uore añárar hók asé, Arkan hoó de yián añárar hók. Yián de asé hámaka añárar koumottú, añárar koumiyoti. Yiánor mazé hámaka zindigi gorá foribó. Añárar koum de asé yiánor mazé táka foribó. Añárar bafdadinna woton yián de asé añára hámaka añárattú oinno koumor átor mazé zaito nodiyum, nodiyum buli. Beggúnottú de asé endilla monor mazé erada gorí, monor mazé kafi gorí, mozbut gorí de asé koumottú hé mozin yián zeéngorí kamiyab gorí fari, yián kamiyab óde hé mozin ham gorí zaiba. Beggúne yián hoiyum bái ain. Ar zodi se tuáñra insán bono, koum bono, báiyolla báiye de asé rahám korom goróiya bono. Ezzolla ezzona hárami hásorot rakóiya, in félai dó, in bodoli félo goi. In tákile Allar de asé rahámot nazil no óibo tuáñrar uore. Tuáñra kamiyabir torof zai no faribá. Ezzon ekkán bála hotá hoór, bála anor de asé beggúne fúni zaiyum. Goribor fua uggúa bála ekkán hotá hoór, yián de asé bála hotá hoilé yó de asé, ei de ite goribor fua ite hoddin no fúnnim buli hoiyóre tuáñra endilla hanzariyóre no zaiyó goi. In tukabburi, borai, ohonkari, hín no goríba. Ín de asé Allah no só. Ín félai dó goi. Goribor fua uggúa manúic, manúic uggúa ham gorér. Hé, manúic íba zendilla óibo goi, íbar hotáre fúni zaiba, bála hotá óile bála hotá óile yián de asé fúni zaiba. Yiánoré de asé híngkar no goríba, yiánoré de asé taiyid goríba. Tóile fura koumor bútore de asé bála sifot, bála tokuwa, bála de asé amol aái zaibói goi. Háram hásorot ebbare ebbare ín félai dói goi. Buijjó né báiyain? Tuáñra nozoriya bodoli félo goi, koumiyotor mazé aái zao goi, koumiyotir amol goró, koumiyotire keéngorí torki goijjum, añára nizor decór mazé añára keéngorí zaiyum, nizor dec añára keéngorí hásil goijjum, nizor hók keéngorí hásil goijjum. Beggúne tuwajju yíanor mazé di, mon dil yíanor mazé di, fura koume de asé yíanor mazé kucíc goró, yíanor mazé amol goró, yíanor mazé de asé tuwajju do, yíanoré de asé kamiyab goríbolla kucíc goró. Buijjó né báiyain? Nizor koumor bútore ezzone ezzone hásorot goríya, ezzone ezzone de asé hínsa goríya, ezzone ezzone de asé tukabburi goríya, ín nizor koumor, fura koumor zon foti foti zat zat dilor bútore endilla asé, ín dur gorí félai dó goi báiyain. Tuáñrattú de asé nizor zindigi cúndor gorí goittó mone hoilé Allar rahámotor sáñte tuáñra ín de asé háram hásorot ín félai dó goi. Nizor koumoré keéngorí basai faijjum, nizor koum keéngorí kamiyabor torof zaiyum, nizor bafdadinna wotonor mazé keéngorí abar cúndor gorí añára de asé zindigi goijjum, nizor hók loiyóre de asé, nizor nationality loi, yíanor uzu de asé beggúne sóiyi gánor uzu báfi zaiba buli yían hoiyum báiyain. Ar dise, ar ekkán hotá óilde báiyain, rasta yían óilde honnán, eçé honó kiyá de asé añáráre, azi añárar hók loi nodibó, honó kiyá de asé añárar ehónor mazé kamiyabir torof zaide yían de asé. Hodún bedini ókkole honó ín fosón no goríbo, gom no laibo ítarattú. Tolla aziya húitar acá, ítar acá, uitar acá ín gorí no faribá. Nizor kucíc nizottú gorá foribó. Nizor goru fúçot bazilé nizottú lamiyóre lesot dóri tulá foribó agottú. Buijjó né báiyain? Yó héndilla nizor ba nizor koum decór mazé añára oton sára, zobin sára banai félaiyé, añára keéngorí añárar oton añára dohól goijjum de. Aziya civil talk gorí honó ham gorí no fari, ar 45, 50 bosór foijjonto civil talk gorí sailá tuáñra, há? Tuáñra de asé beggún diyum diyum hoi hoi onji tara, falana tara, dosana tara, Bormar, tara beggúne diyum diyum buli hoi hoi de asé tuáñrare ene galettú mukóttu hoi giyé de tuáñrare kissú no dibó. Tuáñrattú, tuáñra gin tuáñrattú mariyóre zedin deki loi faribá, edin tuáñrar yián tuáñralla buli fakka ói zaibói, háthi ói zaibói de. Buijjó né báiyain? E hotá hoiyum fura koumoré, nizor amoloré thík goró goi, nizor báiye báiye ador muhábbot rakó goi, ducmoni hásil ógara ín félai dó goi, nizor Dilor bútore koumiyoti bála nozor. Yián aníyore de asé amolor sáñte Allar nam loiyóre keéngorí de asé añára zan di, kún di, bol diyóre de asé añárar hók añára keéngorí hásil goijjum. Kucíc yíanor mazé zo fura koume. Diyan yíanoré do, yíanor uore do, mon dil yíanor uore do. Yían óibo de añárar kamiyabir torofor ham. Yían goillé añárar de asé Allaye kamiyabir rahám dibo, Allaye rahám nazil goríbo, añára de asé Allar rahámotor sáñte añára kamiyab ói faijjum. E hotán hoiyúm, yar baade onora Allar nobir histori tuáñra báfiso. Allar nobir histori báfiso tibile, añárattú ki gorá foribó de yián tuáñra fura koume hotá faiba. Allar nobi de asé Mokkattú Modina hijrot goríyore, ehónor mazé zaiyóre de asé nizor koumoré buzái hoói, ek mikká no, dini óite, duniyabi óite, duniyar mikká, duniyar mikká de asé koumoré buzái, koumoré buzí fariyóre zettór mazé tará ehónor mazé asé powerful jomat boinné, tóile de asé nizor wotón, nizor Mokkaré de hásil goijjé asanor sáñte. Yó de asé añára koume zudi se, há, beggúne zudi tuwajjo óire bála andaze buzí fariyóre de asé nizor koumiyotoré keéngorí, nizor hók keéngorí, nizor zomin keéngorí hásil goijjum de yián fura koume buzíyóre ar zudi se amol goríyóre yiánor mazé kucíc goillé, hámaka añárar de asé, Allar nobi de asé Mokkaré zeén hásil goijjé, añára de asé endilla, Allaye de asé eddúr sóuk dibo de, añára de asé endilla. Ehónor mazé añárar Arkan, añárar wotón de asé, añára hásil goríbolla Allah taala de toufik añárar hásil goríbo. Yián hoitó saiyum báiyain, onora buzí faijjó buli acá gorír, hás gorí de asé añárar jomat, difayi jomat, zibá asé íbaré de asé fura koume mon diyan ikká diyóre fura koume de asé íbaré powerful goró, fura koume de asé íbaré modot goró, fura koume de asé íbaré zane, male, zonogone beggúne modot goríyore íbaré powerful banaiba buli yián hoiyum. Ar de ítara zodi powerful bonodde tákile Arkanor mazé bedini nafak koume de asé tíyaire mutibálla de cómot no dibo. Buijjó né báiyain? Te añárattú Arkanoré hásil goitté añárattú héddur zaga foribó. E bedini koum, naforman koum inoré de asé 2 minit, 2 sekend tíyaire fecák goríbolla thaim no diya foribó. Tóile de asé Arkan añárar, añára de asé Allah taalaye de asé hásil gorí dibo. E hotán hoiyum báiyain, yiánor uore amol gorí goi, yián buzó goi báiyain. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.